Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula channel-ona. Na·simang sakantin kema ka·bo, da·alba success ong·na gita man·jaha. Na·simang sakantion anga kema bi·ane. Anga ka·dongachim da·alde success ong·gen ine mingna, indiba mai dakenmo, angni target gita kal·jaha. Da·ode joljol second round-na video-ko anga tariatgen, na·simang nimingna ra·na gita man·gen. Da·alni tarikde 8, ja 4, 2023. Anga house-ko on·atenga. House-ko 3 aro 8. Ending-ko 2 aro 7. Skanggipa 72, 27 kal·bo. 83, 38, 32, 23, 37, 73, 82, 28, 78, 87. Da·ode direct number-ko bang·gija on·ataigenokne. Ia direct number. Direct number-ko skanggipa 11-ko on·atenga. 12, 32, anga main main dakgipako agananggen, na·simang video-ko bon·e niangaibone. 82, 37, 87, 27 aro 36-ko ra·pilbone, 36-ko anga target ka·achim. Da·ode iarangoniko na·simang 32-ko ra·bo aro 36-ko ra·bone. Iakon na·simang main main dake ra·bo, minggniko 32 aro 36-kone. Aro mingsa 38-koba na·simang ra·atbone. 38-koba na·simang ra·atbo, direct ong·enga iaba. Ia minggittamko na·simang hit ka·e kal·na gita man·gen second round-na. De, iakosan anga na·simangna second round-na video-ko tariatengane.